Salmur 3 i 20 og King James. Og en salmur av David. Herren er hiremoin, mer skal ikkje fattast. Han fer mig a litsja av grønum bøytun. Han loie me vi li hinna stytlu vatna. Han endur bøtir salmoina. Han loie me a loie un rattvusis fyrir navnsunds skuld. Ja, tau at gengjö jö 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 Tu er tuert vim mer, tuin kjeppur og tuin stavur tar uka me. Tu røyert oit bore framme fyrir mer, ui nærver og futsinda moina. Tu salvart mot høver vi olje, mot bikar, iverflytter. Vissulia, gøska og miskun skulle fylltja mer, atlar dei er luftsmunds, og eivel dvaljast ui hus i harrans, og mei avir.